Hanesan hela iha ne'e, depois ami mós atu haree ami-nia ikan, loron-loron ami tenke haree. Mas to'o agora ne'e kan seidauk, agora foin hetan apoiu ne'e maka agora daudaun ami atu foti ba, ami atu fa'an ne'e. Atu koleta ne'e ami hakarak osan ne'e se aban-bainrua ami rendimentu ne'e mak hetan barak uitoan, ami prepara para atu. Ha'u hanesan negosiante ba ikan, depois ha'u kolekta ikan husi grupu hakiak-na'in sira. Depois ikan ne'e sei fornese ba merenda eskolár, atu nune'e labarik sira bele konsumu ikan nila lokál ne'e bele di'ak mós ba sira-nia saúde. Nu'udar koordenadora pré-eskolár Hatuleta nian, durante merenda ne'e, ikan ne'e seidauk, labarik sira seidauk hetan atu han, ami nunka fó ida-ne'e ba labarik, só modo de'it, na'an de'it, mantolun, buat sira seluk de'it. Hanesan kona-ba ikan ne'e foin primeira vez, se karik ikan ne'e bele fó benefísiu ba labarik, bele fó saúde ba labarik, entaun ikan ne'e bele kontinua ba oin, bele oferese nafatin ba eskola.